Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Apa kabar? Mudah-mudahan berada dalam keadaan yang sehat walafiat. Walaupun pada hakikatnya seluruh dunia hampir dicekam oleh demam pandemik COVID-19, tapi jangan khawatir, ada satu demam lain yang lebih positif yang juga sedang melanda. Apakah itu? Tidak lain tidak bukan demam bola sepak. Kita sedia maklum, sekarang ini di Eropa, kejohanan Euro 2021 sedang berlangsung dengan rancaknya. Ini merupakan satu kejohanan yang sangat besar, nomor 2 dari Piala Dunia. Apatah lagi, sebelum kejohanan ini pula, pasukan-pasukan di Asia baru saja selesai menjalani kualifikasi Piala Dunia. Jadi kerancakannya sangat-sangat terasa. Jadi untuk kita warga negara Malaysia dan jiran kita Indonesia, walaupun kita tidak bertanding di Euro ataupun prestasi kita kurang memberasakan di kelihatan Piala Dunia baru-baru ini, jangan khawatir. Konten kali ini saya ada sesuatu yang spesial buat 300 juta penyokong Tegar Nusantara. Oke. Jadi saudara-saudara sekalian, dalam konten kali ini saya akan membahas tentang satu hal yang boleh membanggakan kita, milik kita bersama, yaitu kehebatan derby kita, pertemuan setempat, pertemuan adik-beradik, pertemuan serumpun antara Malaysia dan Indonesia. Kalau kita perhatikan, para YouTuber ataupun content creator dari Barat, apabila mereka membicarakan tentang isu derby ini, mereka seringkali melihat derby yang berlangsung di negara mereka saja, secara bias. Mereka sama ada tidak tahu, atau mungkin tidak cukup tambang mau datang sini, atau mungkin mereka sengaja tidak mau tahu, sering mengabaikan derby dari negara-negara lain. Jadi dalam konten kali ini secara telus, saya akan buka rahasia yang membanggakan kita bahwa derby Nusantara yang membabitkan Malaysia dan Indonesia adalah derby terhebat dan terbaik di dunia. Oke, let's check it out. Sebelum itu, untuk supaya tidak gagal faham, apakah pengertian derby itu akan saya nyatakan di sini. Derby bermaksud pertemuan di antara dua pasukan setempat yang mungkin menduduki dua tempat yang sama. Ya, contohnya derby Merseyside antara Everton dengan Liverpool, mereka satu kampung. Begitu juga derby of Manchester antara Manchester City dengan Manchester United. Tetapi tanggapan ini sebenarnya salah. Derby tidak semestinya membabitkan dua pasukan yang datang daripada lokaliti yang sama, tetapi boleh jadi disebabkan persaingan yang lebih ketat antara mereka ataupun faktor politik ataupun faktor sejarah. Contohnya El Clasico Spanyol antara Real Madrid dan Barcelona. Selain faktor kekuatan pasukan masing-masing, sejarah politik di antara wilayah Basque dengan wilayah Katalan juga memainkan peranan. Begitu juga dengan Der Klassiker Jerman antara Borussia Dortmund dengan Bayern Munich. Ini adalah perbezaan antara kelas. Bayern Munich adalah aristokrat, sedangkan para penyokong Dortmund kebanyakannya pekerja kilang dan lombong. Jadi ini perbezaan kelas. Jadi nampak ya, derby tidak semestinya membabitkan dua pasukan setempat. Jadi karena itulah saya akan telusuri konten ini. Oke, let's check it out. Jadi menurut saya ada 5 derby terbesar. Bukan saja menurut turutan benua, tapi menurut keturutan kepentingannya di dunia ini. Oke, kita mulai daripada yang kurang panas sehingga yang paling panas. Nomor 5, derby Amerika Utara. Membabitkan dua gergasinya yaitu USA, Amerika Syarikat dengan Meksiko. Kenapa derby ini dianggap hebat? Karena salah satu faktornya adalah kehadiran penyokong yang ramai. Kehadiran penyokong yang ramai ya, kenapa? Di Meksiko mereka mempunyai sebuah stadium legenda, Stadium Aztec. Satu-satunya stadium di dunia ini yang pernah menganjurkan perlawanan akhir Piala Dunia sebanyak 2 kali. Pada tahun 70 dibintangi Pele dan tahun 86 dibintangi Maradona. Jadi nampak, stadium yang sangat-sangat megah dan besar. Kemudian di Amerika Syarikat, cerita pasal stadium, kita tidak boleh lawan USA. Walaupun mereka tidak ada stadium bola sepak yang besar-besar, tapi untuk kejohanan peringkat antara bangsa, mereka akan menggunakan stadium NFL, Stadium American Football, yang panjang. Jadi kapasiti dia confirm lebih-lebih ratus ribu. Malahan final Piala Dunia tahun 94 yang berlangsung di Rose Bowl, Pasadena, merupakan antara final, salah satu antara dua final yang mempunyai kehadiran penyokong teramai sekali di dunia. Kalau kita tengok stadium MetLife sekarang yang sering digunakan untuk pertandingan bola sepak, kapasitinya lebih 100 ribu. Jadi itulah disebabkan kehadiran penyokong ramai inilah derby ini dianggap bagus ataupun kuat. Tetapi timbul pula satu unsur negatif ataupun hal negatif yaitu kebosanan. Karena dalam kejohanan CONCACAF peringkat Amerika Utara, dua pasukan ini sudah sering sekali bertemu. Final saja diorang. Kalau ada yang kacau daun pun paling-paling Costa Rica ataupun Kanada ataupun mungkin Jamaika. Tetapi hampir setiap kejohanan asik-asik mereka saja. Malah baru-baru ini pun yang US menang 3-2 itu antara diorang juga. Jadi kebosanan menyebabkan derby ini kurang menarik. Kemudian yang keempat, kita turun sedikit ke bawah,
ke Amerika Latin, Amerika Selatan. Di sini kalau kita tengok, memanglah pasukan yang terbabit ini merupakan pasukan yang sangat-sangat megah. Derby ini dikenali sebagai derby kuning-biru, Selecao Albiceleste, antara pasukan kuning Brazil dengan pasukan Albiceleste biru Argentina. Kalau kita tengok, pasukan ini dari segi prestasi mereka di pentas dunia bukan calang-calang. Brazil juara dunia 5 kali, Argentina juara 2 kali. Kemudian mereka juga merupakan penguasa di peringkat Copa America. Tetapi ada hal yang menyebabkan derby ini kurang rancang. Kita sedia maklum, kedua pasukan ini penuh dengan bintang. Jadi apabila perlawanan itu membabitkan hal yang tidak penting, pemain bintang ini takut cedera. Mereka takut cedera, jadi mereka tidak all out. Dan penyokong pun tidak bodoh, mereka tahu akan hal ini. Sebab itulah kehadiran penyokong di derby ini semakin berkurangan. Jadi itu puncak utama derby ini pun kurang penting, walaupun megah. Kemudian, yang ketiga, kita ke Eropa. Pelik ya, kuasa dunia tapi nombor 4, 5, 3. Di Eropa banyak derby-derby yang ada. Tapi kita pilih derby antara Jerman dengan England. Derby of Europe. Walaupun ada derby of Iberia antara Portugal dengan Spanyol. Derby of Eastern Europe antara Serbia dengan negara-negara bekas Yugoslavia di Balkan. Kemudian derby Turki dengan Greece. Derby Skandinavia antara Denmark dengan Sweden. Derby merah kuning. Tetapi derby daripada England dengan Jerman ini lebih penting. England juga ada derby lain dengan Scotland, tapi memandangkan prestasi Scotland sudah jadi ayam sekarang, jadi sudah tidak penting. Jadi kenapa derby antara England dengan Jerman ini penting, walaupun mereka terpisah? Karena faktor sejarah. Pertama, semasa Piala Dunia tahun 66, England sebenarnya memenangi Piala Dunia berkenaan dengan bantuan gol gaib. Pegawai perlawanan mengiktiraf satu gol yang seluruh dunia tahu bukan gol. Disebabkan itu pihak Jerman sampai sekarang tidak puas hati. Itu faktor yang pertama. Kemudian faktor kaitan sejarah Piala Dunia. Saudara-saudara kalau menonton dengan teliti dan mendengar, penyokong England kalau mereka jumpa Jerman di mana-mana kejohanan, mereka akan menyanyikan lagu 10 German Bombers in the Air. Lagu ini merupakan sindiran kepada angkatan bersenjata ataupun angkatan udara Luftwaffe Jerman yang kalah kepada Royal Air Force RAF British semasa Perang Dunia Kedua. Jadi ini merupakan faktor sejarah, sebab itu pertemuan ini rancak. Tetapi sekarang pertemuan ini derby ini sudah dianggap kurang rancak karena prestasi Jerman sudah jauh melebihi prestasi England. Selepas itu pula sering dicemari dengan hooligan daripada England, tetapi Jerman jarang membalas. Jerman ini pelik, saudara-saudara. Kalau di peringkat klub, penyokong mereka memang sangat-sangat antusias. Tapi kalau di peringkat kebangsaan, penyokong mereka datang dengan ribbon. Jadi itu nampak perbezaan dia. Jadi itu sebab derby ini kita letakkan di tangga yang ketiga. Kemudian yang kedua adalah Derby of Sahara di Afrika Utara. Membabitkan di antara Mesir dengan Algeria. Muhammad Salah dengan Riyad Mahrez. Liverpool dengan Manchester City. Tapi bukan itu puncaknya. Ini disebabkan oleh semangat perkauman di antara kedua negara. Mesir kebanyakannya didiami oleh suku Arab Kipti. Sedangkan Algeria didiami oleh suku Arab Barber. Jadi mereka sering berbalas antara suku. Itu faktor pertama. Faktor kedua, kenapa mereka memanas? Karena prestasi. Di peringkat Piala Dunia, walaupun mereka tidak pernah bertemu di peringkat akhir Piala Dunia, tapi Algeria pasukan yang sering layak. Mereka layak atas expense pasukan Mesir. Tetapi di peringkat Piala Afrika, Mesir pula yang sering mengecewakan Algeria. Jadi disebabkan itulah terjadi perbalahan di antara kedua belah penyokong. Mereka memang cukup panas, saudara-saudara sekalian, walaupun ada Libya di tengah-tengah menjadi penampan, tetapi kepanasan mereka ini memang tidak mengenal batasan sampai ada kes bunuh. Sehingga kan perlawanan kelayakan Piala Dunia 2010 antara kedua belah pasukan terpaksa dilangsungkan di stadium berkecuali di Sudan. Tetapi malangnya orang pun tahu Sudan ini pro Algeria, tidak suka Mesir. Kebanyakan penyokong yang datang Algeria, maka menanglah Algeria. Kecewa Mesir, tambah panas lagi. Tetapi derby ini masih dianggap tidak sepanas derby kita karena faktor mereka jarang bertemu antara satu sama lain dan adanya faktor Libya sebagai negara penampan. Oke, jadi sekarang kita pergi ke urutan atau tangga pertama. Derby termegah terbaik di seluruh dunia. Tidak lain tidak bukan derby Malaysia Indonesia, derby serumpun, derby Nusantara. Kenapa saya katakan derby ini adalah yang terbaik? Orang mungkin mengatakan derby ini tidak baik atau kurang rancak karena ia melibatkan kejohanan-kejohanan kecil. AFF Suzuki Cup, Piala Asia, kalau layaklah, kemudian SEA Games, kemudian perlawanan-perlawanan peringkat umur. Tetapi, coba bayangkan saudara-saudara. Dalam kejohanan sekecil itu pun, kedua pasukan dan penyokongnya sudah sangat-sangat antusias. Apatah lagi kalau kejohanan besar.
Coba bayangkan, kan sudah terbalik. Nah, jadi saya akan berikan faktor-faktornya. Faktor yang pertama, karena derby ini membabitkan 300 juta jiwa, 300 juta manusia, 270 juta Indonesia, 30 juta lebih Malaysia. Jadi nampak impaknya sangat-sangat besar. Kedua, sejarah pertemuan. Ya, kalau kita tengok rekod pertemuan, 29 kemenangan Malaysia, 28 kemenangan Indonesia, 7 keputusan imbang atau seri. Jadi prestasinya hampir-hampir dekat, beza-beza tipis. Setiap kali ada perlawanan, harapan tumbuh di kedua buah kubu bahwa saya mungkin menang. Jadi kerancakannya sangat-sangat hebat, tidak ada jangkaan. Ketiga, tuan-tuan, karena keserumpunan. Biasalah, orang adik-beradik, kalau berjumpa pasti bercakaran. Disebabkan itulah, derby ini sangat-sangat memanas. Belum pernah ada sejarah pasukan lawan di seluruh dunia ini datang bertandang ke stadium lawannya, diberikan kuota tiket sebanyak 20.000. FAM pada tahun 2012 telah memberikan kuota atau jatah tiket sebanyak 20.000 kepada PSSI untuk diedarkan kepada para penyokong Indonesia di Malaysia. Nampak? Sangat-sangat seimbang. Jadi saudara-saudara sekalian, inilah ulasan saya tentang derby Nusantara yang sering dianggap sepi, sering dianggap kurang megah oleh para YouTuber atau content creator dari barat. Tapi hakikatnya derby kita merupakan derby yang terbaik, the best. Jadi kita sebagai warga negara Malaysia dan Indonesia, pertama harus merasa bangga dan megah di atas hebatnya derby kita. Dan yang kedua, disebabkan derby kita hebat, marilah juga kita menamaikan sikap yang hebat, yaitu mencari titik pertemuan ataupun titik persamaan kita agar sentiasa akur dan damai. Walaupun kita mungkin saling berbahas untuk menyokong pasukan masing-masing, tapi biarlah ianya sebatas peraduan di lapangan. Di luar kita saudara. Di sini kuning, di sana merah. Di mana-mana kita saudara. Oke? Salam damai, salam serumpun. Banggalah dengan derby Nusantara. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.